oqaluttuartillugit. Kangaamiut kujatinnguat Appamiut eqqaat qeqertarpaalulissuuvoq illukortarasaaqisunik. Qeqertaq akunnisiorlugit ingerlalluni ivigarsuarinnertaminersuit takussaasaqaat, tassa illukut, illukoqarfiit. Tamakku aamma naalaartut arlallit tusaasimassajunnarsivaat Maniitsormiup Ujoorsinnguup Josef Grossmannip Appamiormiuni ilaatigut perorsarsimasup eqqartukkaminut ilanngummagit takornariaatut angalalluta Issaq aallakaatitassiatsinni Maniitsumiit Kangaamiut tungaannut Sermersuut tunoqqullugit. Tamakku Kangaamiut eqqaamiui Kangaamiormiullu qanga ingerlatigaasiit qajavissualissuusarsimapput, asumi pingaartumik arfinalaanni aavilissuugallarmat avammut assiaqutaatsorsuarmi ingiullit malissuit nunarpiavianni piniarfeqartarsimasut. Sapersarfeqarpianngitsut kisimik iluamik ataniarfigisinnaasaanni. Tamakkua ilarsui marluk unnuk manna tusassavavut, tassa Miteq Qimatormiu Makkoralallu Appamiormiorsuusimasoq. Kangaamiuni isersimaffigaavut Peter Petrussenikkut, ittua taanna Ujoorsinnguarlu akileriillutik ingissimapput imminnut misaallaffigeqattaaraluttuarlutik. Peter Petrussen siulliulluni oqaluppalaassaaq mitilersaassalluni. Qanga pissarsuaqartarsimagaluarami piniartorsuarnik. Taamaattunngooq ilagaat Appamiut avannannguanni qimatuni piniartorsuaq Mitermik atilik. Meerannguuneranigooq siuliisa pissarsuartut pissuseqartinniarnermik qanoq taamak iliornerlutik anorersuarminnguit nukileramikku. Soorunamigooq aasiit tamanna siunnersuutaat meqqup atuarpaa. Piniartunngoruttoramigooq silagillaraangat atorsaalluni aallaraluaraangami naamik nukillaanganersuarmik ajornaqaaq, perusoqanngilluinnaraangami ilaanni sunnani tikittarpoq. Uffaligoruna avannaq tamakkii kitaa qannguloriallaraangat qimmalluinnarsimallaaraaq. Natsimallaraanganngooq avannarsuaq suli aallartinnani qimatunngooq kinginninnguata qaqqannguata qaanut majuaraangami unaani tigullugu. Kinginninnguata qaanut ingillunilu anori sannerfigalugu taamungaannaq maangaannaq silukkaangami anoriminngoq tinginniarneqanngikkaangat unaami siua nalusanngilaa tassa periakkani eqqorluarsinnaallugu. Uffaligooq silussimagaluarluni unaani tinginniaraangagu naluneq ajorpaa periakkani eqqoqquttussaallugu. Soorunamigooq anori sapissanngikkaluarlugu taamaasigaangami ilaanni uninngasarpoq. Taamaallunigooq aasiit utoqqaliartulerluni ernersuani pissarsuanngoruttortoq. Aataanngooq kujavarlutik innaarsuit karrani amisorsuusaleruttortut. Ernersuanigooq aapparalugu kujammut avammut qajartorlutik. Taamanigooq avannaq nakkisaaffaarikkaa. Qammavissillutillu tamarmik aataarsuaramik aapparnialeriassallugit susoruna avannaq qasukkariartuinnalersoq. Aappiiniallannguarani meqqup aasiit nukissani atorunnaaramigit atorsaagilerlugu ernersuarminut pisani kinguleqqiutiteriarlugu angerlarami. Tikissimaleriartoq nalaatsorluni avannaq tulatseqqippoq. Tulatseqqimmat Miteq oqamisarluni tassaana taamak avanniinnallaquniarlugu. Kingunerileriaraa ernersuaq tikitsoq oqaatigaat inoqutai anigamik suli takkuterianngitsut ernersuani isermat qiviariarlugu oqarfigaa: Aataarsuarumaartorooq, aataarsuaqaangaasit ilaa. Ernersuaq oqanngilertoriarluni. Angerlartutillu avannap tikimmanga assuunniarlugu katassimagakku sianiginnginnakku tammarparput. Miterlugu oqarani. Tamatumagut nalaani aamma piniartorsuaqarami saperuttaatsumik Kangiusarmiumik. Taassumagooq tusaamaleramiuk Miteq Qimatormiu saperfeqanngitsorsuaq unammiartorumallerpaa. Pissuserigamiugooq Kangiusarmiup Kangerlussuatsiaroq tamakkeerutsillaraangat nunaqarfimmi kitaani qernertup oqquani taannagooq anoriluttuusarami. Imuseriassagaangamigooq ilaanni assumut nallaallugu imusisarami. Taamaannini ilisimaarigamiummi saperfeqarani Miteq unammiartuinnaqaa. Nalaallunigooq aasiit taamani tamakkii akutsugitsilluni avannaq nakkasatseruttortoq. Miteq aasiit ileqqumisut ilaleraarluni tikitsoq inoqutai atertut pisai uniartornialeraat uparuariarmata, qajarsuaq avannaanit. Tikiutileriartut taamak ilisarigaluanngilaat. Uunga tikiuteriartoq ilaat oqaratarpoq: Ila Kangiusarmioqqooqaaq. Taama oqartorlu Miteq avammut qiviariarluni suli majuarani. Allaatsaanik takulluni inuuneq nuannersiallallaaraaq, qaa tikeraartigissavatsigit majuarniarit. Aappiullugu majuaramik isersimalerlutik nerlersorlugu nerisareerlugulu Miteq oqalualaalerpoq: Takanna, takannakakkua angusassarsuit ilumulli piumaguit aqagu tamaani aamma angoqqallassagaluartutit. Tikeraartorsuaq oqanngilertoriarluni. Qanoruna oqalersoq. Qimatormiumik, Mitermik, pissarsuarmik tusaamagama qajartuusiaana takorusukkaluarlugu tamaanngartunga. Miteq taama akoraluanngilaq. Aqaguanigooq iteriallaramik ilami avannaq nakkisaarami. Miteq pikillannguarani unaani aasiit tigullugu quliminnut majuarami anori sannerfigalugu silussimasaraluarami unaani tinginnianngimmagu. Aterami pikileriartoq soorlu tassa tikeraartersuaq kisimi pisussaq ilami pikingaalerami. Suli aallarianngitsoq. Miteq naammassigami avammut aallarami qarmavigisartakkani tikikkamiuk. Qaquguuna qajartuutsiminik takunnigiaq ersissasoq. Aatsaat tassa ataatsimik angugami aapparniarnialissagaa aarimmi pujuallattumik takugami saqqummerserniariarlugu saqqummeriallartoq qajarsuulluinnarujoq. Nalunngilaa taannaasoq. Assumut saammat alatsiarlugu puisallarmani aappassaani naaleriartorlu Taanna unammiartoqasorsuaq ila aggingaalerami tikilermat, tikiutilermat tuukkartaareerlugu aasat sanarfillugu tikimmani oqassasuginiarlugu tassaana kingoqqiuttoq. Isigalugu uniffimminnut unissasuginiarlugu tappava timmukarami aanngaannarpoq. Ingattarsinnarlugu tikeraartini samminiassagamiuk timmukarluni tikileriallarami taama qajaa peqaraluanngilaq. Inoqutini apersormanni, inoqutini aperalugit tikeraarterput naak tulatsiaannarluni angerlarpoq. Taamagu kingorna tikeraaqqatsiigaluaramikku tikeraaraluanngilaq. Immaqagooruna maliarsunnik itinarsisimagami. Qamarusugunnaaginnarsimasoq. Taanna anorersuarmik siulitta nukiliisimanera angummi taassuminnga. Tassa ileqqulersuutit ilagisimassavaat tassa tamakkua siulitta. Ileqqulersuuterpassuaqarsimannguatsiaramimmi siuligut. Tassami assaasinnaanngilaq siulitta siuliminni siulersuaminnit tamakku kingornussaralugit ileqqulersuutigilersimavaat. Kisianni anorersuarmik nukiliisarneq suna iluaqutiginiarlugu saqqummersimasoq naamik paasinngilluinnarpara, nalulluinnarpara. Taamaallaat nalunngiinnarpara taannaannaanngitsoq piniartussamut isumalluutigitittaraat. Ataataga oqaluppalaartarpoq nukappiaraagallaramigaaq Kangaamiormiut Appamiut Kangerluarsuanut taalutarnialersut ilaavigigamigit. Naammattoorluinnarlugugooq Appamiormiut sunaaffa aamma taalutarniariartorsimasut. Taamani pilissuugallarmat ningiortigoq suliassaminik naammassisitsineq ajulerluni atunngeraluarluni illua atunngerneq sapilermagu Appamiormiunngooq ilarsuata ataataga oqarfigigamiuk immaqa kamippit illua qaakkaluassagit. Taamagu oqarmat tunniukkamiuk taassumagu piniartut ilarsuata ataatama kamiata illua atunngeramiuk. Naammassillugulugu tunniullugu ataataga oqarfigaa pinialeruit pigajuttorsooqqunermik. Angutininngooq atunngersittut pinialeraangamik pigajuttorsuusarput. Tassa tamakkua ileqqulersuutit siulitta pissuserisartagaat suna tunngavigerpiarlugu taamak pissusilersortalersimasut uagut nassuiarneq sapileratsigik tassa ajoqutaa. Ujoorsimut Misaallu. Ilitsorinnitta nalaatigut, perorlualernitta nalaatigut, Appamiuliortuaannartuugatta upernassiartorluta. Una ataatanni taasinnaavara Ujuannaat, tassami akkaga perorfigigatsigu taqqavaniinniarluta Appamiuni makkoralak piniarluartorsuugami pigajuttorujussuullunilu utoqqarsuanngoraluarpoq kisianni natsersuaannarluni. Puisi upernassaq issillunimi tassa silami pilatassaanngitsut pueqqoruttornerani. Puisi pisarigunniuk pisarippagu eqqukkiartorunikku tassannga katammit nuilluni timmut aallaqqaasiani kisianni tassa qarnagut imermik kuillugu. Tassa kinguleqajasaraaguuq. Tassa taama oqaluttuartarpoq. Makkoralaguna pissusilippilorujussuugami. Miserratigisinnaanngilara oqalunngisiartarnera. Tamanik alliarutsinillu takunnikkajuttupilorujussuugami. Oqaluttuaasigagut. Taakku taputilaaginnassavakka alliarutsit malitai tigungajalluinnaraluarlugit. Tassa aammagu naalagiannguaq tusarnaariartartorsuugami unnukkut. Taamaallutigooq aasiit unnukkut naalagiartorsuit nammineroq aasiit qasuummingaarami anigami. Aneriallaramigooq igalaap silataani inuit marluk. Takuutigalugit tikisernialeraatigoq tassungagooq ammut qimaallutik atiminnut ataaguna qaarsorsuugami. Qaarsorissorujussuugami. Tassa malillugit quaqqilaarfigisarlugulu sermertaqartiterlunilu tamanna. Tassungagooq Ujoorsikkut ataannut innaarsuusannguaqarami quppajoraqarlunilu. Tassa tigugaluttuarlugit isalluinngooq tigunniariassallugit tassanngaannarsuaq issiallattorlu tassunga inuttaanut, inuttai pulagamik. Taamagu ineqaraluanngillat alliarutsinngooq marluk anginngitsut taamanikkut meerarpiarunnaareerlutami ilaana. Tiinasilu una angajorsuara. Aapparalugu usserpaat tassagooq uagutsitorluinnarooq atsigaat marluk. Sanileriissagummi tassa taama unnersuuppaa. Alliarusilerujussuugamigooq. Tassa makkoralak oqalunngussiartarpoq appaneruttullaarnga amerpassuaateqalertaramik. Amerlasoorpassuanngoruttunngooq appaa amerpassui. Illuat tunuatungaaniikkami qulinnguani innaarsunnguaq pukkitsoq. Tassanngaanniinngooq ilumoorporooq, tassanngaanniinngooq anillattarpoq angulaasserituuq, tassa ateqaatigigamiuk taanna innaarsunnguaq. Tassanngaanniinngooq anillattarpoq arnaq torissaanngitsoq, niukitsoq, talikillunilu timaap uallaarissorsuaq. Qilertinnguaqartarporooq angulaasserituuq, tassagooq appanngooq amerpassuit tiguoqqariarlugit tassunngaattarpaagut angulaasserituumut takkuteqqissananilugooq. Tassa angulaasserituujutaa. Tassa taanna makkoralak qilalugarniallaqqissorsuugami siullerpaajullunilu aallaammik qilalugarniaqqaalerpoq. Tassa soorunami takuarput kangiagooq, kanngussartalik paavagooq immersagaq aallaasigaa. Kuioraasoq isiginnaaleraangatsigu. Kuiorarunigit tamakku kuisaveqqaannguit killorunigit akersuarmut pilluni akikkaarujussuugami ippataanut atasorsuulluni akia atagami. Tassunga qulliup tunuanut kiluamiallarluni illiusakkaarsuummammi. Nissunni qalereriarlugit tassa qiortaaleraangamigit tamakku ilorlit. Manissaqqissaariarlugit alapernaatsorujussuugatta. Isariallaraangami tassa ujaraanasuginiarlugu tigoriallaraangamiuk anngaq. Tassa taakku Ilulissani ammalortuinnaagamik paavagooq immersartuummat. Tassa immiutissallugit sunaaffa anngarterunigit tamaat assakaluatillu tappikujungajattorsuugami misissulerut soorlu isigisoq. Tappikujungajattorsuugami misissuataariarlugit anngartinneqannginninnguit tassa pilerunigit aperaarput aasiit. Tassa meeraalussuulluta, nukappiaraalussuulluta, susarasugalugit. Puttalasarpakka. Tassa piniartunngoraluarussi takussavat Iluleq anngartigaq qilalukkamut tukkuni, qilalugaq ammut aallaamanavianngilaq kisianni puttallaannarluni. Tassa taama oqarpoq. Aperaarput aasiit aamma sukkut aallaasarakkit. Qungasiaq attupallatillugu qilaluaq appangaarnavianngilaq utoqqarujussuaq tassami piniartorsuugami. Soorunami tassa qilaluaq ataatsimik aallaaguniuk tassa apparneq ajulersissavaa anngartigaammat. Makkoralak eqqartortillugu aammaana uanga eqqaaleriga ajoqitoqarsuarigaluatta taassuma uagut asasarsuatta nuliata quiagalugu eqqartormagu. Kia ajoqitoqarsuassi? Elias Olsen taassuma ajoqiunittoqarsuup. Appamiormiunngooq tikiuteriarmata illusisikkamikki Makkoralakkut. Timmiartorlutinngooq ernermi ilaat sunaaffa timmissap uumataani nerisoq Makkoralagooq annuppalulluni uumagaa piniakkanik uummatitortaqinak pinialeraluaruit pisuitsorsuussaatit. Taamagoq oqariartoq nulia ila oqarami. Tassa makkoq piniakkaminik sumilluunniit timmiagaluarpallunit uummatitorneq ajorami pisassaat killeqalerneq ajorput. Atamasunik pisaqartuartarpoq. Tassa tamakku tamaasa eqqartortarpaat siulitta Makkoralaap pissusii quianartut. Tassa Makkoralak imakkami nammineqqissaaq oqaluttuarpoq. Ataasiarani alini naangajattartumik unnerpaa kalusersortuarluni tassa taama pingajutsigisimagami. Tassagu nalinginnarnik sornermigut iluatsitsiniarluni iluatsitaarillaqqissuusimagami assut. Tassami upperisarigamikkik. Imaattortarpaat. Tassagu taanna eqqartoraluarpara immitsineq assunngooq pitsaagami. Kinguffiasuararsuusaramik inalukkanillu nerineq kipinngilluinnarlugit puisit inalugai pernartanut. Makkoralak taanna eqqartortillugu aammaana eqqaaleriga Kangamiuni piniartorsuup David Sommerip oqaluppalaava Makkoralak pillugu. Tusaramikkugooq Makkoralak takkigani Appamiuni aavermut naalikkaluarluni kittoraasimagaa kingunerilermagu tamaani siluliama taanna naalittarsuaraluaq tiggassuaq. Tuukkaa siumoriaramikku Kangamiuni piniartut quiagisimagaat Makkoralaap sakkortoorusarsimassusia. Quiagissutigigamikkugoq tuukkaa taava ulua nuuginnarluinnaq kisimik kiinnanneqalaarmat ila tamarmi kiinnassimanani. Taannami piniartorsuaq oqartoq tusarpara qanorli aqitsumut itigajaassimaatigigaluarnersoq eqqartorlugu Makkoralak. Makkoralak tamatigoortorujussuusimagami. Aamma taassuma oqaluppalaartup eqqartorpaa qilalukkaninnguuq malersortoq eqqartortaraat immeeriallaqqissusia tupigalugu. Tassami taamani paatiguunik aallaaseqaramik qularnanngitsumillu tamakku paatiguut qaannamik nukingerluni immerniarlugit pilaarnartuissagaluaramik. Tassa qilalukkamunngooq igikkaangami qaannamik sangujartornerinnavia kisiat immiivigisarami. Suligooq qaanni sangujartorluni uninngitsoq immikkanik inereersimallugu paatini amusaramigit. Siulliit tamakku eqqartuisartut tassuuna aamma peqqajarsimanngilluinnaratik oqaatigisarpaat. Tassa Makkoralaap piniarniarnermi nalaatigut ussuk siumorsimagamiuk, siumoraluarsimagamiuk nukaata, nukarigaluatagooq siumoraa oqalugiarpaat. Ussuup angingaarmat uungaminiarsuaq pissullugu isiginnaaginnarsimagamiuk angingaarmat. nukarigaluata. Ussuugut puttasoq qatigaarluni, taannagooq qatigai Taserarsuanngorlunigooq. Nalingajalluinnaaraluarlugooq aqqaammartunissarsuagut pilerlugu. Aatsaat taama ussummi angitigisumik takugami. Naalinngiinnarpaagooq tassa taama oqaluttuaraa ussuk angingaarmat. Qaarsuagut taseqqerluni. Taserarsuanngorluni qatigai. Makkorila. Qanorooq tassa Taserarsuanngorluni? Tassa iluliumanermik, iluliumangaarami. Puisi angingaarami iluliumaarnersuaq taanna qatigaani, tassami qatigaartilluni tunua nuisatarami. Tassagooq Taserarsuaqarpoq taanna, tassa taama oqaluttuartut tusarpara Makkoralak nammineq. Taanna Makkoralak, tassa Makkoralamik taagortuarlugu oqaluttuaritipparput. Kuisimassoqaleriikkatakalaat soorunami ilissi angumerigassiuk aamma. Soorunami aamma qallunaatut ateqarsimassaaq qularnanngitsumik. Qanormita ativeqarpa? Naluara. Markus. Makkorsiuvoq. Suu. Makkorsiuvoq. Tassa. Nakkateqarpa aamma? Martin Sinniuvoq. Naa, tassa taassuma makkorsiusutaa, makkorsiummat Makkoralamik taasarpaa. Tassa Makkoralamik taasarpaa makkorsiummat. Iseqqamik aamma arnaa iseqqamik tigusimagaluaramik oqerluinnalermatik anisiinnarsimagamikku. Tassa oqaluttuarpoq Makkoralak ukiumigooq piliarsuatik nerineqaratillu nungujartuinnartut, nungujartuinnartut. Tassami uppernarsaavilluni oqaluusiarpoq. Umianngooq ataani ammassaatilissuugamik. Ikasilligoraasut ammassat ikiliartortut susunuku. Paasinerup sapileraamikkit ataaseroq pigaartuliukkamikku. Kikkunnit sumit malussarniartissallugu. Tamaangagooq issoraata qaanut qaqitillugu umiaq napasorsimasoq ataa queralugu. Tassaniortulersuuvoq ukiumimi taartuinnanngortoq. Umianngooq ataa taarsiartulerataqarpoq. Tassa qernaaluttunnguinnguup takkussoraluttuinnarlutigooq alliartuleramigooq alliartulerami tassa sunaaffagooq qaleriaat inuit. Taamaallutigooq qaffagiartoramik ataaseralagooq tassunga angusinnaanngorteriarlugu taannaqagooq ammassassuit nakkaatilerpai inuit. Taamaaleruttornerani ammut pississimagamik soorlugooq sunat sulullilluunniit teqqartut inuarannguinngooq uungagooq tukimut, tukimunngooq uisorersarput, ataaseralagooq angumeralugu aqqanngitsoortoq, taanna ammassanik tunioraasuat, aqqanngitsoortoq tigullugu eqqussimagamiuk. Nillilerunigooq nillileruni, kisiannigooq oqaasii paasissaalluarput, arnaq taama oqaluttuartoq unnerpaa. Tassagooq, tassungagooq uungagooq tukimut uisorersartuugamik. Nillerujussuarpallaartaqimmanngooq aammagooq oqaasii paasinarmata oqaluffiginermani kingorna tillinianngilluinnarumallutigooq ilani malitsiinnaqqullugit. Taavagooq mikisuminieqarsuuvoq taama talini usserpaa kisiannimi talikkaagami Makkoralak inoqqissualaagami. Taama takitilisoq unnerpaa tassa iserarooq pernermut. Pernermut tassa imaappoq ikutsiminngaanniit assaanuuganut. Inuutsit, torngat, iseqqat suusimanerippummi. Kisianni Kangaamiut eqqaaniinnaanngitsoq. Soorluli aamma nunatta kujasissortaani oqaluppalaarutigineqartarput. Iseqqat ilaatigut aamma eqqaaneqartarlutik. Unniami allaat takunnittoqartarsimalluni. Assersuutigalugu taalarput atuagannguami unikkaartuartoq Ungaaralak, quppernermi 17-imi allassimasoq. Atuakkap aaqqissuussuata Frederik Nielsenip siulioqutsiussaminut ilanngussimasaa. Tassagooq Jonas Carlsenip oqaluppalaarisimasaa imaattoq: Qangarsuarooq Innaarsuttalimmi piniartut ilaat unnukkut taarsereerai umiaminni napasorsimasumi aasaqarluni talini ilummut isaallugulu tigusimavaa inuup paffia. Noqquullutinngooq ammuteriallaraa inuarannguaq inuk peqingasoq nalliinnarlugu angissusilik. Sunaaffa umiap iluani nerisassaatinut savitorniarsimagaluartoq. Ammullugulu paasigamiuk paffia napisimasoq qajaminermik qeqattaqquseriarlugu nimersimavaa illumullu majugullugu oqorutinut innartillugu. Ilagisaasagooq tamarmik isiginnaarpaat inuarannguaq isai tukimut aalasut. Paariniarlugugooq aqaguani ullaakkut toqusimammat illumik qulaanut ilerfiuinnarsimavaat. Iliveerannguarlugooq suli tassaniippoq Inorutsip ilerfa.